Чи у Ӕстайы цармдарӕг-ы автор? Абоны онг дӕр ис ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хъуыдытӕ, чи у ацы зындгонд поэмӕйы автор? Ацы фарстӕн йӕхирдыгон дзуапп радта не мзӕххон Джиджджойты Сурӕт йӕ чиныг Чи у Ӕстайы цармдарӕджы ӕцӕг авторы. Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы ӕмӕ зонадон дунейы минӕвӕрттӕм чиныг сӕвзӕрын кодта цымыдис ӕмӕ ӕрбамбырд сты авторимӕ фембӕлд презентацимӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл куы зылдыстӕм, уӕд бирӕтӕм диссаг касти, Ома ацы чиныг чи ныффыста, уымӕ зонадон къӕпхӕн нӕй, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ зивӕг кодтой, цӕмӕй ацы хъуыддагыл сӕ ныхас загътаиккой. Фӕлӕ мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ ацы чиныг рацыдис паддзахадон рауагъдады, рацыдис мыхуыры паддзахадон типографы. Кӕд абон комитеты кусджытӕ не сты, уӕддӕр ӕй мах зонӕм, паддзахадон хъаруйӕ цы чиныг рацӕуа, ууыл ӕнӕмӕнгӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныхас кӕнын ӕмбӕлы. Ӕмӕ мах та куыд литературон мыхуыры органы кусджытӕ, афтӕ нӕхимӕ райстам ацы хъӕппӕрис, ома журнал Фидиуӕг-ӕй зӕгъын, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй зонады стыр ӕнтыстытӕ кӕмӕн ис ӕмӕ йӕм бавналынмӕ чи рӕхсы, уыцы адӕмы хъуыдымӕ байхъусӕм ацы чиныджы тыххӕй. Ацы чиныджы цы уацтӕ цаутӕй, уыдоныл кӕсӕг ма баууӕнда бынтон хуымӕтӕг кӕсӕг дӕр уый мӕ нӕ уырны мӕн. Ме мамӕ фӕдзырдта телефоны мӕ мын афтӕ, ӕрмӕг, дам, мӕм и, Мадам, цъус хъулӕттӕ у, тыхджын, мадам, йе нӕгӕр рафыссын, бафыссын, мадам, мӕ зӕрдӕ, мӕ, мӕ, мӕ ныфс нӕ хӕссы, мадам, фен, кӕд та ме дӕхӕдӕг рафыссын сыгъдӕги, уӕд та мӕ ныммыхуыр кӕнут. Мӕ дзырдтӕ лезӕн цӕуыл фыст у, мӕ мын йе ном куы загъта, нын загъта, рахӕссай. Рахӕссай, зӕн тыхсгӕ ма кӕн рафысдзынӕн ӕй. О, ме рафыстон, иу цыппӕрдӕсмӕ ссӕдз фарсы уыдаид рафыстон ӕй къухӕй. Ме сте взарӕгмӕ радтон, ме взарӕг уыргӕ равзӕрста. Мӕ ныммыхуыри фидиӕджы. Мӕнӕ ерын куыддӕйддӕр, афтӕ ныммыхуыри иу номеры фидиӕджы. Мӕ нӕ бауырндзӕни, цалдӕр ӕмӕ фӕдзырдтой, агуырдтой уыцы номер. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Цы уыди дӕ бон ӕмӕ цы нӕ уыди дӕ бон, уый дӕр сарӕзтай. Ирыстонӕн уый сарӕзтай. Мӕ кӕд ерын миййаг искӕцӕй сӕ хъустыл ӕруади, ӕдтӕудон зӕгӕлтӕ уилдзысты, фӕлӕ уилӕг цас сӕ фӕндиас. Тегрогӕй уыди мӕ сӕрыл. Фӕлӕ ай ахӕм хъуыды уыди мӕ уже куы фыстон, уӕддӕр кӕмӕдӕрты-иу бахатыдтӕн зын. Мӕнӕн ахуыргонды статус нӕй, мӕ мын сӕхин софтур ӕрбашыд. Мӕ-иу сӕхи дард айстой. Чи йӕ сывӕллонӕн тарсти, чи йӕхицӕн тарсти, чи афтӕ хъуыды кодта, гуырдзы та куы рбабырсой мӕнӕн, фыдӕнӕн митӕ куы фӕкӕной. Фӕлӕ хъуыды мӕ сӕры уыди тынг рогӕй. Мӕ мӕ фӕндыди исчердӕмӕй адӕмӕн зӕгъун, мӕ сынӕй бауырнын кӕнон, стайы цармдарӕг Давид Сосланы фыст кӕй у, Давид Сослан Руставаг кӕй уыди, ирон царазонтӕй паддзӕхтӕ. Презентацимӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕй алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи цӕстӕнгас ацы фарсмӕ ӕмӕ алчидӕр ӕргом йӕ хъуыды дзырдта. Мах цӕуылдӕриддӕр дзурӕм, уыдонӕн бындур нӕй. Цӕуылнӕ? Поэмӕ чи ныффыста, уыцы поэмӕ иуы къухы дӕр нӕ уыди, ме нӕдӕр федта, нӕдӕр ын ӕй фенын кӕндзысты, чифӕнды дӕр уӕд. Гӕнӕн им йӕ судзгӕ дӕр бакодтой. Цӕмӕ уыдон куыд хъуыди, афтӕ средакци кодтой, ме рауагътой мыхуыры. Ме уырдыгӕй мыхуыр кӕнӕм абон уырыссагмӕ дӕр, иронмӕ дӕр, иумӕ дӕр. О, фӕлӕ гъеныр ӕз иу лӕг дӕр Тогошвили райдайгӕ дзӕнӕты бадӕт нӕ фехъуыстон. Шотакай хонӕм, уый цы ныффыста, уый кӕм и, чи йӕ федта. Сурӕт цыдӕриддӕр ныффыста, мӕн иуылдӕр уырнынц. Фӕлӕ сты сбӕрӕг кӕнинаг. Сурӕты размӕ ма Хуыгатӕй Хасан ныффыста чиныг. Мӕ чиныг Руставелийыл нӕу нӕхъӕнӕй, фӕлӕ уый бынтон сбӕгънӕг кодта Гуырдзыстоны. Алцыдӕр мах у алфавит дӕр райдайгӕ. Шота Руставели кӕм ӕвзар, уым иу ран афтӕ зӕгъы: 15 куплеты ам не сты. Иры кӕсыровохт федтон ӕз уын. Мадам Хаусы 15 куплеты бӕлвырдӕй зыны поэма уыдоны нӕу, поэма мах у. Еныр цай тыххӕй зӕгъын, йе саг оригинал нӕ къухы куы уаид, уый гӕнӕн нӕй, мӕм загъд ма уыдаиккой, чи у автор, уый. Еныр ацы истори абон мах цӕуыл дзурӕм, уымӕ куы ркӕсӕм, уӕд гуырдзиан сӕхи хсӕн дӕр быцӕуаг у. Гуырдзы ученитӕй дӕр разынди ахӕмтӕ, кӕцытӕ загътой, ирон лӕджы фыст у, уый. Хай бӕрӕг куы рцӕуа, уӕд махӕн нӕ литературӕ ӕстдӕсӕм ӕнусӕй ахаудзӕни йӕ райдиан дыууадӕсӕм ӕнусмӕ. Кӕд ныртӕккӕ Джиджджойты Сурӕты куыст Иры интеллигенцийы минӕвӕрттӕм дывӕрсон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ сӕвзӕрын кодта, уӕддӕр ын ӕвӕрццаг аргъ скодтой ӕмӕ банысан ӕрцыд, фидӕны фӕлтӕртӕм дӕр авторы хъуыды цымыдис кӕй сӕвзӕрын кӕндзӕнис. Мӕнӕ аци загъта фыццагдӕр ӕй фидиуӕджы ном ахуыр кодта, зӕйун бакастӕн фидиуӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ рӕстӕджы. Мӕ сурӕтимӕ ныхас дӕр кодтон ус темӕйыл. Гацыры загъдау, мӕн дӕр уырны, куы йӕ кӕсын, уӕд мӕ уырны. Мӕнӕ Гацыр афтӕ ноджыдӕр домӕн хъӕуы ӕркӕсын, ноджыдӕр нӕ къухы дам куы уаид йӕ фыццаг йӕ оригинал чи у, уый. Бӕргӕ куы уаид, бӕргӕ куы нын уаид ахӕм фадат. Фӕлӕ джы ноджыдӕр мӕнӕ фылдӕр абаргӕ мифологон абаргӕ фольклористикӕ, стӕй текстологи йӕхӕдӕг дӕр. Еныр текстологимӕ алчи йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕнис, уымӕн ӕмӕ сурӕт гуырдзиагау тынг хорз зоны. Мах афтӕ зонын хъӕуы, цӕмӕй текстологон ӕгъдауӕй анализ саразай, уый тыххӕй. Ӕз зӕгъӕм, мӕ ныфс нӕ бахӕссин. Зын у, тынг зын у схуыдта. Ӕсӕрӕнбон бирӕ сурӕттӕм дӕ ныфс бахастай, гъеныр рӕстдзинад агурыны бар та алкӕмӕн дӕр ис.